Dyma ni, felly da ni rhoi'n sylw rwan i'r rownd derfynol hun yma yng nghanolfan Gneifio Meirion. Ar un mae Johnny Rhys, ar ddau mae Alex Smith o Seland Newydd, ar dri Llyr Wyn Jones o'r Gogledd, ar bedwar Ellis D. Evans, ar bimp Sean Lewis, ac ar chwech Steffan Jenkins. Dwsin o wyn i mewn yn y gorlan y tro yma, ar Cneifio o safon uchel dros ben, fel y gwelwch chi fan hyn, wrth i Llyr, pwy sydd o'na wan, Steffan Jenkins i'r bachgen yma, orffen yr oen yna, ac wythfed allan gen o fo. Un ydi Johnny Rhys, bachgen lleol, poblogaidd dros ben y fan hyn. Mae o mynd mewn am i wythfed oen yfyd, ar bimp o fyna Sean Lewis ydi hwn, ar breichiau cyhyrog na'r rheoli'r oen yn berffaith ac yn llefyn iawn i ddill o Gneifio, yn gwneud o edrych yn ddiymdrech dros ben yn y gorlan wedyn. Mae'r oen nesaf cael ei baratoi. Nôl â ni roi sylw i'r bachgen yma o Seland Newydd, Alex Smith, sydd hyd yn oed yn rhwyddach i ddill. Mae o'n gwneud o edrych os efo ddim yn gweithio'n galed o gwbl o gamau rai ar rhai o'r bechgyn ar yr rhes yma. Mae'r rhai o'r rhain wedi cystadlu ers blynyddoedd yn yr adran hun ac yn cnocio ar ddrws yr adran agored. Unwaith nhw allan i fanno, mi fydden nhw'n allan i'r byd mawr cystadlu ac yn teithio'r byd yn mynychu cystadlaethau yn gymaint a fydden nhw yn Cneifio'n fasnachol. Un ydi Johnny Rhys. Dyma fo'r bachgen yna, y beirniad yr holl ffordd o Ffrainc y fanna, ydi'r rheolwr tîm Ffrainc hefyd. A wedyn yn ôl â ni i ochr arall yr rhes, Steffan Jenkins cael hwyl ar ni mewn â ni ar bedwar wedyn. Ellis D. Evans ydi hwn. Mae'r bachgen yma wedi gwneud argraff yn dydi ac yn gwisgo trwsau Silver Fern y fanna. A mae'r Silver Fern yn atgoffa ni o lle mae'r cnifwyr mawr yn dod ar gyfer y prawf mawr nes ymlaen o Seland Newydd wrth gwrs. A dyma ni 5 unwaith eto Sean Lewis yma'n hyn. Rownd y gwddw na. Chydig bach o stodiau cyn mynd i'r stodiau hirion na. Yr holl ffordd lawr y cefn wedyn fydd o mynd. Dyna chi Lyn, y tri ohonyn nhw drawiad am drawiad ar hyd y stodiau hirion. Y tri ohonyn nhw bron iawn yn yr un lle. Cynta i droi fel bynnag oedd y pella sef Steffan Jenkins. Ond o'n i roed yn sylw ar hyn o bryd i Sean Lewis. Chydig bach ar ôl Steffan Lewis yn y cefndir. Steffan Jenkins yn y cefndir a Sean Lewis ydy'r bachgen yma. Ond dyma di'r boi sydd wedi gwneud argraff arno ni dros y misoedd dwytha. Dwi wedi weld o allan yn Ffrainc na Llyr Wyn Jones. Stodiau hirion iddo fo, ac mae o'n hedfa rwan yn camu drosodd. Unwaith yn camu drosodd, mae'r oeniad ar reolaeth unwaith eto. Pimp ydi Sean Lewis. Dyma ni dros yr ochr wytha na, mae Llyr yn mynd rwan. Y tîm newydd nebod i'r bachgen yma wrth gwrs. Mae'r rhain yn gneifwyr o fri, mae'r teulu. Pobl y gwarteg duon ydy'r rhain fel arall. Ond David sy'n mynd a'i fryddo heddiw yn sicr mewn â fo i'r gorlan pwysi. Mae'r oen nesaf yn barod iddo fo yn fanna gan y cymar corlan. Ar 5 unwaith eto Sean Lewis dros yr ystlys na. Y taclusor yn chydig dan y gesel na cyn mynd i ystodiau hirion yr ochr ddwytha rwan. 1, 2, tair, a wedyn tair y rownd y goes na. Y tacluso unwaith eto gwneud siŵr bod o'i gyd yn iawn. Peidio croesiad yna fo! Sean Lewis yn gorffen yn gyntaf. Llongyfarchiadau mawr, Sean Lewis!